Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandeni programu yathu ya tsiku la lero. Monga mmene tamvera amatipatsira ndalilongwe School Biblical Studies komanso mogwirizana ndi mipingo ya Khristu. Komanso tizikudziwitseni kunena kuti programu imati ikatha timapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito kufunsa kapena kupereka ndemanga. Komanso mwina muli ndi phunziro limene mungakonde kuti nthawi ina idzathe kuphunzitsidwa. Komanso mudziwe maphunziro amenewa mukhoza wapeza pa tsamba lathu la YouTube, mukhoza kuyang'ana Ndalilongwe School Biblical Studies mukapeza phunziro limene komanso maphunziro ena osiyanasiyana. Komanso mukhoza kuyang'ana pa tsamba lathu kungoyang'ana www.lsobs.com. Pamenepo mudzatha kupeza ka application kamene mudzapange download kamenenso pali maphunziro ambiri amenenso angakupitirizeni kuthandizani inu moyo wanu wauzimu. Bale wathu pa programu ya lero tikulandireni. Zikomo kwambiri. Pa programu ya lero kwa inu amene mukutimvera muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Koma monga mwa nthawi zonse ndilinso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. M'bale Malunje tikulandireni pa programu yathu ya tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Situdziwa kuti kaya muli bwanji kamanso mmene muchokera kuli bwanji. Ine ndiye ndili bwino ndithu, komanso mmene tachokera kuli bwino ndithu. Yayi, tiyamikire kwambiri. Ndithudi. Tinaona kuti tikhalire limodzi pa tsiku la lero chifukwa cha mafunso ena amene tili nawo. Mbuyo mu anthu akhala kufuna kumvetsetsa pa zinthu zina zimene kuti Baibulo limati chani zimene akumana nazo pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Yeah. Makamaka tikukhala mu dziko limene tili ndi matupi athu ndi madwala. Yeah. Amene amafunika mathandizo osiyanasiyana. Nenda zino kama yenda kunjaku umatha kupeza mwina chipembedzo china chonena kuti munthu akadwala akhozopita kuchipatala, china chonena munthu akadwala asapita kuchipatala. Yeah. Ena kuti ayi koma kolowene olondola ngati chipatala alephera ulowere uku kwa sing'anga ka ulowere uku. Pena nthawi zina mwina anthu ena kuzunguzika kuti kodi Baibulo pa nkhani imeneyi imakamba chani pa zokhudza chipatala. Yeah. Ndeti naona kuti chinthu chofunika kuti tikhalire limodzi mutithandizire kuchokera m'buku lopatulika kuti kodi Baibulo limanena chani pa zokhudza Mkhristu kuti akadwala kuti akhoza kupita ku chipatala. Popeza tikaona pa buku la Yakobo chapter 5 verse 14 amatifotokozera kuti munthu akadwala itana abusa mupempherere ndena amati simuona zina pazine munthu sungapite kuti sungapite ku chipatala. Kodi mukhoza kutithandiza motani pa nkhani imeneyi? Mkhristu akadwala akhoza kupita ku chipatala kapena ayi? Popeza pa Yakobo chapter 5 verse 14 ananena zimenezo. Zikomo kwambiri. Poyamba ndiyamikire chifukwa chobweretsa phunziro limeneli. Ndi phunziro limene liyenera kukhudza munthu wina aliyense potengera kuti aliyense amadwala. Choncho mpofunikadi kuti tigawanepo kuti Baibulo ndi chani nanga ife ngati Akhristu tikhoza kuchita bwanji. Zikomo kwambiri. Mwina ndisanabwere ku funso lanu ndizoonadi kuti pa Yakobo mutu 5 verse yake ya 14 pali mawu amenewa kuti ngati wina wadwala mwa ife afunika ayitane akulu mpingo kapena kuti abusa ndipo amenewa akabwera adzatipempherere. Ndipo Yakobo watsimikiza kuti pemphero la chikhulupiriro likhoza kuthandiza kuti odwalayo achire. Pali zitsozitsazo zambiri m'buku lopatulika Baibulo limene anzathu anathandizidwa ndithu pogwiritsa ntchito pemphero. Tikamaona nthawi zina Yesu ali pa dziko lapansi, mwachitsanzo tikamaonapo m'buku la Mateyu chapter 8 mu verse yake ya 14 pamenepa pali nkhani yonena kuti ndipo pofika Yesu ku nyumba ya Petulo anaona mpongozi wake aligone ali nkudwala malungo. Ndipo anamkhudza dzanja lake ndipo malungo anamleka mkaziyo. Ndipo anauka namtumikira iye. Yesu anakafika kwa mtumwi Petulo ndipo adakapeza mpongozi wake Petulo aligone chifukwa cha malungo. Ndi akuti Yesu adakangomukhudza odwalayo basi nthawi yomweyo odwalayo anachira. Tikamaonanso m'buku la Yohane mutu 5
buku limeneli limationetsanso makamaka za munthu wina amene adadwala ndipo Ambuye Yesu adachitapo kanthu. Tiwerengapo Yohane chapter 5 tiyamba kuwerenga verse 5 tilekeza verse yake ya 9. Pamene pali maonena kuti koma panali munthu wina apo ali nkudwala kwa zaka 30 kudza zisanu ndi zitatu. Yesu pakuona ameneyo ali kugona ndipo anadziwa kuti anatero nthawi yayikulu pamenepo, ananena naye, ufuna kuchiritsidwa kodi? Odwalayo anayankha, Ambuye, ndilibe wondivika ine mthamanda, paliponse madzi avundulidwa, koma mmene ndili nkudza ine wina atsika ndisanatsike ine. Yesu ananena naye, tauka, yalula mphasa yako ndi uyende. Panali munthu wina amene anadwala kwa zaka 38. Zaka zambiri. Tsono mu Yerusalemu munali dziwe lina limene chikhulupiriro chawo chinali choti pakati pa usiku uliwonse kumabwera mngelo amadzavundulira pa dziwe paja. Ndi akangovundulira mngelo akangochoka, amene wayambira kukakhudza madzi aja ngati amadwala matenda osamatani amatha. Koma kuvundulira kwa kamodzi kumachiritsanso munthu ngati mmodzi. Ndiye tsopano uyu atayesetsa njira zosiyanasiyana na Yesu adakadikirira nawo ku dziwe limeneli. Koma tsopano chimene chimachitika chifukwa chakukula kwa matenda ake, amati mngelo akangochoka, pamene iye amakonzekera kuti akalowe m'madzi anapeza kuti wina watandikale walowa kale. Ndiye pa chifukwa chimenechi mwayi oti achiritsidwe kumavuta. Ndakuti Yesu Khristu atabwera amadziwa zimene zimachitika ku dziwe limeneli. Ndiye atafika ku dera limeneli adakampeza munthu ameneyi. Ndiye amufunsa kuti kodi ufuna kuchiritsidwa? Ndiye uja poyankha ayankha kuti paliponse mpovundulira, koma vuto loti ineyo ndili nkalowe napeza wina watandikale olowa kale. Ndiye kuti nchiritsidwe sizutheka. Ndiye ija adachita Yesu adangolamula kuti ayalula mphasa yako ndi uyende. Basi munthu uja matenda osanatani anatha pamene paja. Ndifotokozera zimenezi makamaka pochitira umboni kuti pa Yakobo 5 verse 14 akutitsimikizira kuti pemphero ndi zimenenso Ambuye wathu Yesu Khristu anachita pochiritsa anthu odwala anachita ndithu koyenera. Komabe funso lanu mafunsa kuti kodi tsono pamene Mkhristu ayatengera atsogoleri a mpingo pa matenda ake kuti amupempherere, kodi nzoyeneranso kuti akhozipita ku chipatala? Limene ndiye funso lanu. Baibulo silumanga mpanda kapena kuti silutiletsa kuti tikhozothandizidwa ndi anzathu achipatala, makamakaso tikaonanso njira ina imene Ambuye Yesu adagwiritsa ntchito makamaka pochiritsanso anthu ena. Mwachitsanzo tikaona m'buku la Yohane mutu 9, buku limeneli la Yohane mutu 9 ndiyamba kuwerenga verse 1 kuti limbeke bwino. Ndipo popita anaona munthu ali wosaona chibadwire, ndipo akuphunzira ake anafunsa iye, nanena, Labi, anachimwa ndani, ameneyo kapena atate wake ndi amake kuti anabadwa wosaona? Yesu anayankha, sanachimwa ameneyo kapena atate wake ndi amake, koma kuti ntchito za Mulungu zionetsedwe mwa iye. Tiyenera kugwira ntchito za iye ondituma ine pokhala pali msana, ukudza usiku pamene palibe munthu angathe kugwira ntchito. Verse 5. Pakukhala ine m'dziko lapansi ndili kuwunika kwa dziko lapansi. Pamene ananena izi analavula pansi, nakanda thope ndi malovuwo napaka thopelo m'maso, nati kwa iye, muka akasambe m'thamanda la Siloamu, ndilo losandulika wotumidwa. Pamenepo anachoka nasamba nabwera likuona. Ngakhale Yesu anali nayo nthawi yoti amapempherera anthu odwala nachira, nthawi zina munthu kungomukhudza kapena kungolamula. Komabe tikuona njira ina yapa imene ili yofanana ndi imene amachita anzathu akuchipatala. Yesu ndi ophunzira ake wakumana ndi munthu amene pa chibadwiro chake anabadwa ali wosaona, limene li ndi nthenda yayikulu imeneyi. Ndi ophunzira adafunsa kuti kodi adachimwa ndi iyeyu kapena makolo kuti abadwe osaona? Ndi Yesu akuti ayi, palibe amene anachimwa. Zinangochitika izi kuti mphamvu ya Mulungu ionekere mwa iyeyo. Ndiye anachita Yesu pomuthandiza munthu amene akuti analavula malovu pansi, nakanda kadothi kuchokera malovu amenewo, natenga kadothi kameneko nikumata m'maso mwa osaonayo nimuzoti kasambe. Atakasamba adabwera ali kuona. Njira imeneyi ikutionetsera ndithu kuti ndi njira imodzimodzinso imene imachitika kwa anzathu akuchipatala pofuna kumuthandiza munthu odwala.
Tilinso ndi chitsanzo chabwino mwina tikabwera mu chipangano chakale mu Yesaya chapter 38 tiwerenga ku ndime zoyambirira verse 1 liza 5 komanso tidzawerenga verse 21. Masiku amenewo Hezekiya anadwala anafuna kufa, ndipo Yesaya mneneri mwana wa Amozi anadza kwa iye nati kwa iye, atero Yehova, konza nyumba yako pakuti iwe udzafa sudzakhala ndi moyo. Ndipo Hezekiya analozetsa nkhope yake kukhoma napemphera kwa Yehova nati, kumbukirani tsopano Yehova kuti ndayenda pamaso panu mzoonadi ndi mtima wangwiro, ndipo ndachita zabwino pamaso panu. Ndipo Hezekiya analira kolimba. Ndipo anafika mawu a Yehova kwa Yesaya ndi kuti, ukanene kwa Hezekiya, atero Yehova Mulungu wa Davide kholo lako, ndamva kupemphera kwako, ndaona misozi yako, taona ndidzakuonjezera pa masiku ako zaka 15. Pa verse 21, ndipo Yesaya anati atenge m'bulu wankhuyu awuyike pa mfundo ndipo iye adzachira. Mfumu Hezekiya atadwala anamva mawu ochokera kwa Yehova amene adabwera ndi Yesaya kuti kudwala mudwala kwa Yehova wati mutani mumwalira. Ndiye Yesaya atatula mamenewa anabwerera. Mbuyo mwake Hezekiya akuti atamva mamenewa anapemphera komanso analira. Ndiye pemphero limeneli kwa Mulungu lidatani lidamveka. Ndi pamene Yehova tsopano Mulungu amamuza mneneri Yesaya, bwerera ukamuze Hezekiya kuti satani samwalira. Koma zimene zachitika ndi amonjezera zaka zina zokhala ndi moyo zaka 15 kapena kuti zaka 15. Ndiye mneneri Yesaya pamene amapita kwa Hezekiya adamufotokoza kuti pemphero lanu kwa Mulungu latani lamveka. Tsopano anenera kuti apereke njira ya mmene Hezekiyayo achiritsidwire. Ndiye Yesaya anena kuti mutenge m'bulu wankhuyu muyike pa mfundo mukatero mutani muchira. Ndipo ndiye Hezekiya anachita ziti anachita zimenezo pamenepo anachira. Choncho tikaona chitsanzo chimene anachita Hezekiya komanso tikaona zimene pa Yohane chapter 9 zimene Yesu anachita pochiritsa munthu uja osaona, zikulipatsa chithunzithunzi chakuti kugwiritsa ntchito ngati mankhwala pa matenda athu amene achipata amakhala nawo kapena mankhwala mtundu wina palibe vuto ayi. Choncho mukanena kuti kodi nkoyenera mkhristu kupita ku chipatala pamene Bible likutuza kuti munthu akadwala ayitana akulu ampingo, ndizoonadi kuti Bible likuti tiyitana akulu ampingo adzapemphere, komabe Bible liso ndi njira zina zimene zilipatsa yankho loti likhoza kupita ku chipatala. Ndithudi yayi zooneka kuti taliyamba bwino ndithu, ngakhale mafunso anakalipo ndithu amene tikufunika kuti anthu timvetsetse. Pozindikira kunena kuti masiku ano anthu akapanda kumvetsetsa kapena anthu akhalisa kudziwa zimakhala zophweka kupanga zinthu zolakwika chifukwa mwina chosadziwa kapena ifo chosamvetsetsa zinthu. Pamene mafotokoza za chipatala nthawi zina anthu timadzakhala ndi maganizo amene mafunso amene anthu amakhala nawo timadzayamba kulumikiza mwina za zathu asing'anga. Madzayamba kuganiza kuti komatu asing'anganso zimaoneka kuti amathandiza. Ndipo ena amanenanso kuti ukhoza kupita kwa asing'anga, ena amanena kuti ukhoza kupita inde ku chipatala monga amene mwanenera muja koma kwa asing'anga ayi. Mukhoza kutithandiza bwanji pamenepa pa nkhani ya asing'anga ndi Baibulo pofuna munthu kupeza thandizo? Zikomo kwambiri. Pa funso lanu limene lokhudzana kuti pala anthu ena amene amanena kuti ndikoyenera ndithu mkhristu atadwala atupita ku chipatala koma osati kusing'anga. Tsono mwina funso lanu lagona ponena kuti kodi mkhristu pali vuto lanji kupita kusing'anga. Zikomo kwambiri. Mwina kuti funso limene liyankhidwe bwino mwina tiwerenge ku buku la Deuteronomy chapter 18, tidzawerenga kuyambira verse ya 9 kulekeza verse yake ya 14. Pa Deuteronomy mutu 18 verse yake ya 9 ayamba ndi mawu anena kuti mutakalowa mdziko limene Yehova Mulungu wanu akupatsani, musamaphunzira kuchita monga mwa zonyansa za mitundu aja. Asapezeke mwa inu munthu wakupitiriza mwana wake wamwamuna kapena mwana wake wamkazi ku moto waula, osamalira mitambo kapena osamalira kulira kwa mbalame kapena wanyanga 11, kapena otsilika kapena obwebweta kapena openduza kapena ofunsira akufa. Popeza aliyense wakuchita izi
Yehova anyansidwa naye, ndipo chifukwa cha zonyansa izi Yehova Mulungu wanu awapirikitsa pamaso panu. Mukhale angwiro ndi Yehova Mulungu wanu, pakuti mitundu yawa amene mudzawalandira amamvera iwo akuyesa mitambo ndi aula, koma inu Yehova Mulungu wanu sakulolani kuchita chotero. Mwina anthu angafunse kuti tikukamba za Khristu, koma pamene buku litawerenga ndi lokudza chipangano chakale. Mwina anthu ndiafotokozere chifukwa chimene tawerengera buku limeneli. Mu chipangano chakale tikamakamba za ana a Mulungu, timakamba za Aisraeli. Pamene chipangano chatsopano tikamakamba za ana a Mulungu ndi tikamba za iwo amene ali Khristu. Chifukwa m'buku la Yohane chapter 1 kuyambira verse 9 patsimikiza amenewa kuti amene adalandira Yesu kuti akhale Ambuye ndi mpulumutsi wake, Mulungu amawapatsa mphamvu yakutchedwa ana a Mulungu. Ndiye kuti Akhristu ndiyo Israeli ya chipangano chatsopano ya uzimu. Choncho malangizo amene Yehova Mulungu amalangiza ana ake m'chipangano chakale ndi malangizo omwe ena mwa iwo amene tikhoza kugwiritsa ntchito ife ngati Akhristu. Pa buku limene tawerenga la Deuteronomy chapter 18 kuyambira verse 9 kulekeza verse yake ya 14. Mulungu wakhalali kuletsa ana ake makamaka kuti asapite kwa amene amawombeza. Tikati kuwombeza ndi nkhani ina, nthawi zina munthu amene ali sing'anga kapena munthu ina kama kuthandiza mankhwala achikuda amakhala ndi magawo angapo amene amagwiritsa ntchito pofuna kuwathandiza anthu amene mwina akudwala. Mwina nthawi zina mukhoza kupita ku sing'anga kapena kwa munthu wina ake amene amagwiritsa ntchito mankhwala achikuda, atakuthandizani mu njira iyi kuti wangokupatsani mankhwala awa muzikamwa kapena mankhwala awa muzikathira kuphala, ndiye mukakamwa mukakona simusintha mukabwerenso kuti dzasinthe mankhwala. Atakuthandizani mu njira imene inuyo nkukapezeka kuti mwachiritsidwa, ndiye kuti palibe tchimo lilonse limene pamene palatani lachitika. Koma tsopano chimene chimakavuta ndi nkhani yowombeza. Kuyankhula ndakufa kubwebweta. Ndiye kuti chimene Mulungu amaona kuti ngati ife tipita kwa sing'anga nakatipangitsa njira yoti akawombeze, mwina zowombezera zidachitike sipaya ndi akambutipangitsa kubwetsa mawu a udani. Afuna kukuphani munthu winake, atakupondetsa ndi chinthu kumunda, ankolo wanu yawo, agogo wanu yawo. Ndiye njira zimene zije zimapangitsa kuti tsopano iwe unapita ku chipatala kuti ukathandizike pa matenda, umakabwera ukutasenza udani ndi anthu ena. Udani wobwera chifukwa chani? Chifukwa cha nthawi yakuwombeza. Ndiye chifukwa chake Mulungu amaletsa ana ake kuti musapite kwa obwebwera kapena kuti amaula kapena kuti owombeza kumene oyankhula ndakufa chani. Chifukwa cha chimenechi chimene chimapangitsa kuti Khristu achite mantha kuti apite ku sing'anga. Si china chilichonse cholakwika kwa sing'anga chimene chimapezeka ndiye, koma amapezeka cholakwika pa mfundo ili chimene Khristu amaona kuti pamene sipali bwino ayi. Choncho tikakamba zoti Mkhristu sayenera kupita ku sing'anga kuti tso Mkhristu pali vuto lanji nkumeneko, si vuto lina lililonse, koma makamaka pa nkhani zinthu zina zimene zimachitika mu njira ili imene. Pamene mafotokoza chimenecho I think azathu somvera pamene ayenera kumvetsetsa kwambiri mponena kuti ngoti mwina poti ifeyo timangozolowera kuti ukagwiritsa ntchito mankhwala achikuda ndi kuti ndi akwasing'anga. Koma nthawi zina chimene tikufuna kumvetsetsa apa nchonena kuti pamakhala malire kagwiritsidwe ka zinthu. Baibulo limatsimikiza ndithu kuti kupanga zowombeza, kuyankhulana ndi akufa, kaya zobwebwera, Khristu sayenera kukhudzidwa zimenezo. Sayenera kuti zimukhudze zimenezo. Koma tsopano timaona zimene monga mmene mufotokoza kuti sizimakhala zolakwika kugwiritsa ntchito mankhwala ena achikuda. Mwachitsanzo tikuzipeka tsanzo kuti munthu njoka yamuluma ndi akugwiritsa ntchito mankhwala achikuda wathandizika. Sitinganene kuti apo peza kugwiritsa ntchito mankhwala amene ndi wachima. Koma ngati pali kuwombeza pamene pamakhala zopano kuzinthu zamba kuola. Ndipake ndazinati mmene kuti Khristu sangapange za sing'anga, chifukwa kwa sing'anga kumachitika zinthu zimenezo. Timaona mwina munthu wagwiritsa ntchito pamene mwenenga I think pa Deuteronomy pomwepo, komanso timaona pa buku la Levitical chapter 20 verse yake ya 27 amakamba ponso zokhudza kaya kutsirika pa Deuteronomy I think panakabidwa pa zokhudza kutsirika ndi zinthu zimene Khristu sayenera kukhudzidwa nazo.
koma palikagwiritsidwa ntchito kina kama mankhwala achikuda kamene sizikhudzana ndi izi ya ndiye sitinganene kuti Khristu walakwa sitinganene kuti Khristu walakwa koma ngati pali zowombeza pamene zopano Khristu asafike kuti kumene kuko asafike kumene koma pali njira zina zimene tingagwiritse ntchito mankhwala achikuda molondola monga mmene tafotokozera kuti mwina munthu alumidwa ndi njoka komanso timapatha zina mwina mafotokozo ra ukamamwa mwina mankhwala amapeyala masamba mwina amapeyala akamonjezera magazi ndi zachikuda ndithu ndese tingane kuti Khristu akatenga zimenezo kumwa nkolota panga zamatsenga ndi zinthu zonoti ziko zokhala zolondola ndi Khristu kuzigwiritsa ntchito. Mzathu wina wake atadwala adali matenda odabwitsa ndithu ndi adapita kuchikudako matenda amenewa inenso tepito kamzonda ngati m'bale mumpingo ndawa adabwaso matenda amenewa pezeka kuti munthu adwala muzota muli bwanji akuti libwino muli bwanji ati bwino kai kuma uchechi kwananira kuti mudwala chufuta nchana kuti tupilose koma lili bwino ndithu lili bwino tupilose ndi kuti simudwala ka ndimadzango olakula mwamene munthu chadamba ulira adalira kenaka nkuleka aziti nutero mutanthauza kuti iniso mukazindikira mwambulira aziliye sinduzulika chani sikudalulira kuti mukozumuza kuti tontholayo nanga ngaramalira ndiye koma ulira ndiye kumalira mwandani mwawe mumalira atimachitika zimenezo ndiye tsopano achibalaka ndadzamuopseza kuti ayi nderi wena akafuna kupani ndiye kuti chulira chinchigayo mwaino otakugutseni kuchigayo ndi adadzanyamuka nkupita kuchikuda ndiye kuchikuda kuchoda muthandiza munjira ngomupatsa mankhwala kuti ayi disi sinombeza ninkupatsani mankhwala kuti muzikamwa ndiyoda mupatsa mankhwala kuti awa muzikathira kuphala ndiye mkakaona masiku atatu mwagwiritsa ntchito sizusita mukataniso mukabwereso pambuyo pake munthu uja atakachita zimene zija adaona kuti wapeza bwino sayataniso sayachitaso ayi pamene pasindiye kuti adachimwa ayi chifukwa omupatsa mankhwalawo adanena kuti ani sinombeza ifamba limene sinifikapo ndiye titsimikize kuti nzoona adagwiritsa ntchito mankhwala chabe osaombeza osafunsira akufa satani palibe mvuto zimenezo iyoyo chifukwa chimene anthu timenenaso timene tizikumbukira kwambiri ndichonena kuti tikamawerengera dziko lathu lino mwina zaka 50 zambuyozo zaka 40 zambuyozo zipatala zisali chonchi asathu kuti amakhala bwanji kuoneza kunena kuti mwina amagwiritsa ntchito zinthu zomwezi zachikudazi mwina usati kuombedza koma zimene zimathandiza kuti zipeza umwe bwino ndithu timaona zina zimene mbuyo mwino makapezana akabadwa kumene amamanga chinthu nkhosimo chani yakati makwala awaso koma zona mwina zimagwira ntchito nthawi ndi chikhulupiriro chawo koma sitinganene kuti amachimwa kupanga zimenezo ngati panalibe njira zoombeza ndi zinazo so kwa ife amene tikumvera ndi program tonena kuti timvetsetse ndithu pamenepo koma chinthu chofunikira kwambiri kuti tikhale ndi malire kana ulo ndi malire amene tuyikapo zedi pamene tupita mapeto kwa phunziro lathu nthawi zina timaona mwina zipembedzo zina zimene kapena anthu ena zikhulupiriro zina zimene amakhulupirira kuti zosa zimaletsera munthu kuti apite kutiko kuchipatala kuchipatala osapitayi sindidziwa kunena kuti mungathandize bwanji anthu amene amaganiza motero. Zikomo kwambiri chinthu choyambirira zilipo ndi zipembedzo zimenezo pamudzi wina wake chipembedzo chimenecho chilipo mwina chikhozo ndi vuto lutchula dzina lake kwakukulu la mchizungu ndiye tsopano kumaningo ofotokoza zimene chimakhulupirira sichilolade mamembala ake kupita kuchipatala chaka china chake pamudzi pamene papanagwa chikuku ndiye makolo amene anawo iwo makolo sapembedza chipembedzo chimenecho anatengera nawo nsango kupita kuchipatala anakachira ndithu ndiye koma kumachitika maliro tsiku ndi tsiku chifukwa chakuti aja amati simukapite kuchipatala ndiye mpaka na chifukwa choona mmene ana adathera ena adangoselere kupita ku nthambini aboma ngati apolisi ukuti ana akuthawo ndiye apolisi adafika adaona anali mchachimu chomalipa chiopsezo angachikatere basi Yesu rubasi ife ndi Yesu basi Yesu salepera de apolisi adata ife siruti Yesu amalepera koma tunena anapite kuchipatala ndiye atatengera anajo pite kuchipatala mampango imene apolisi adayikapo anaja adakapeza bwino kuchipatala dayamikire anthu amenewa kuti adawerenga ndithu Baibulo kuti mpofunika ndithu kuti akhulupirire mwa Mulungu ndithu koma chimene afunika kuti adziwe
aphunzirepo zimene tinakamba zokhudzana ndi Hezekiya. Chinthu choyamba Hezekiya adachita zotani? Adapemphera, ndipo atapemphera Mulungu adamva pemphero lili, pemphero limenelo. Koma kumapeto kwake Mulungu adapereka njira ya mmene achiritsidwire. Ndiye Yesaya ngati mneneri wa Mulungu adamuwuza kuti mutenga mkulu wankhuyu muyikepo mfundo ndipo muchira. Komanso tikaona pa Marko chapter 6 pa verse yake ya 13 akuti ndipo anatulutsa mizimu yoyipa yambiri nadzoza mafuta anthu ambiri akudwala nawachiritsa. Pamene amawadzoza mafuta aja anali ndi ntchito yapadera imene imachita kwa anthu aja. Choncho pemphero lili pamenepo komanso adziwe kuti anthu athu amachiritsidwa mwakugwiritsa ntchito mafuta ngati mtundu wachani wa mankhwala. Tikaona m'buku la Luka chapter 10 mu verse yake ya 33 ndi 34 akuti koma Msamariya wina ali pa ulendo wake anadza pali iye, ndipo pakumuona anagwidwa chifundo. Nadza iye namanga mabala ace nathirapo mafuta ndi vinyo, ndipo anamuyika iye pa nyama yace ya iye yekha, nadza naye ku nyumba ya alendo namsungira. Munthuyu anavulazidwa ndachifwamba, ndipo atavulazidwa ndachifwamba ali pa ululu woopsa akuti kunamdzera Msamariya wachifundo. Zimene anachita Msamariya wachifundo amadziwa mmene anthu akapweteka kapena akadwala amayenera kuthandizidwa kuti anthu aja achiritsidwe. Amadziwa Msamariya kuti kumwamba kuli ndani? Kuli Mulungu ndithu. Koma tsopano pamenepa zimene anachita Msamariya ndiye kuti akuti adatenga mafuta ndi vinyo nkumthira m'mabala ovulazidwa uja, namtengera iye ku nyumba ya alendo kuti akasungidwe chifukwa kuti Msamariya anali pa ulendo. Choncho anzathu anathandizidwa ndithu mu njira yokhudzana ndi mankhwala akadwala ndithu. Zili chimodzimodzi zimene timachita kuti munthu akakuti lili ndi njala. Njala ikakuvuta unesetsa paze njira iyeyo kupa wekha yakanika, ndiye umapezeka kuti umapemphera kwa Mulungu. Ukapemphera kwa Mulungu sizitanthauza kuti yanguti ame uyu andapoti mimba yasuntha. Ayi, koma kuti Mulungu yakuthandize njira yamene upezere chakudya ya. Ndiye ukapeza njira ija chakudya chipezeka sunganene kuti tsono tunapempha ndithu kwa Mulungu tate moti nkata pa ndopeza njira kazikatata ifa Mulungu sadanta. Koma kuti Mulungu athandizire upeze chanija njira ija. Chimodzimodzinso tikadwala tiyenera kupemphera kwa Mulungu, ndipo Mulungu akamva iyeyo amayikapo chidwi choti tithandizidwe. Mwana wanga atadwala tapita ku chipatala, ndaonanso achipatala amazidziwa kuti Mulungu alipo. Kuli mankhwala amokosilini kama mankhwala osiyanasiyana mchipatala muja. Koma pamene amayamba ntchito yawo madokotala adati tifuna tiyambe ntchito yokuthandizirani. Koma tisanayambe tipempha amodzi apemphere. Amafuna kuti poyamba litsogole ndi pemphero. Ngati mmene adachitira Hezekiya lidayamba asanayike mkulu wankhuyu pa mfundo. Ndiye kuti asanatipatse mankhwala aja kuchipatala aja pamafunika poyamba tilankhule ndi Mulungu ndithu. Pamene mufotokoza zimenezo tiona ndi mufotokoza molondola, komanso nthawi zina anthu amene amanena kuti usapita kuchipatala amagwiritsa ntchito buku la Yakobo lija. Tikati tione buku limene la Yakobo chapter 5 verse yake 14 iyo. Si verse iyo ilipatsanso yankho yotilimbikitsa kuti ukhoza kupita kuchipatala. Chifukwa verse 14 iyo kunena kuti pali wina kodi adwala mwa inu adziyitanira akulu ampingo ndipo apemphere pa iye atamudzoza ndi mafuta m'dzina la Ambuye. So tukupeza kuti pamene akupemphera atamudzozenso mafuta. Mafuta aja amagwira ntchito ngati mankhwala. Zinaonanso nkhani ya Samariya wachifundo ija. So kunena kuti munthu mumupempherera koma asapite kuchipatala si solution. Zizo sizolondola. Ayenera kuti apite kuchipatala komanso kumupempherera. Mwachitsanzo mwina munthu afunika operation. Ndiye mzoti ati ngomupempherera basi. Timupempherere koma tichitireponso china yake. Chifukwa buku la Yakobo chimene chikhulupiriro chimafuna chikhenso ndi chani? Ndi ntchito yake. Pasati kungokhala chikhulupiriro chokhala. Chikhulupiriro chopanda ntchito chimakhala chakufa. So ifeyo ngati akhristu tiyenera ndithu kuti timvetsetse kuti kupita kuchipatala sizolakwika. Ndipo kupempherera naso sizotaniso koma ziwiri zimafuna zienderere. Koma tichite mantha ndi wombeza kusira kupa mfilika ubwebweta. Izo zimene khristu sayenera kuti achitemo. Nditudi. Iyayi tiyamikire kwambiri chifukwa chokhala limodzi pa phunziro lathu la tsiku la lero.
ya paphunziro lathu la tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Berea 36 pamene timakamba za chipatala. ya Tinalinso ndi azathu awa m'bale wathu Namanika Malunje modzi mwalaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mudzi mwa Sanduliza. kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. ati ambuye naita naine naita naine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe